Coyote change de peau. Conte Kiowa et Salish. Vieil homme coyote errait piteusement dans les plaines infinies de l'Ouest à la recherche d'une proie qui calmerait sa voracité légendaire. Il était efflanqué, fatigué, usé, n'en pouvant plus de courir après les lapins qui détalaient trop vite pour son grand âge. Il devait se contenter de grignoter des insectes nauséabonds et des restes de charognes. Ce n'était plus une vie. Il aperçut enfin dans l'herbe ondulante un petit monticule sombre qui promettait quelques festins. C'était un grand bison couché sur le côté, portant au flanc une plaie béante avec sa tache de sang vermeil où s'agglutinait une nuée de mouches. Vieil homme coyote sent pour lécher déjà les babines, mais quand il s'approcha, le buffalo grogna en secouant la tête où trônaient des cornes patibulaires. « Hé, vautour, attends, je ne suis pas encore mort !» L'autre garda ses distances, ricana et dit « Ça ne fait rien, ce ne sera plus très long. J'ai tout mon temps. J'attendrai donc. Je suis aux premières loges, je serai le premier servi. Et tu as de la chance, je ferai office de chaman. Je te composerai une petite oraison funèbre, tu seras aussi mon chant de grâce au grand esprit pour t'avoir mis sur mon sentier. Ne crie pas victoire trop tôt. Va savoir si une bande de loups ne viendra pas te déloger d'ici là. J'en ai entendu hurler tout à l'heure. C'est vrai ça ? Glapit Coyote, en lançant des regards inquiets à la ronde. Tu veux me couper l'appétit ou quoi ? Regarde-toi, misérable charognard, toujours affamé, toujours sur le qui-vive. Tu n'en as pas assez de ta pitoyable existence. Si, mais ce n'est pas facile de changer de vie. Bison esquissa un sourire et reprit. Je pourrais t'arranger ça. Tu sais, comme tout bossu, ma bosse porte bonheur. J'ai un chant et une danse pouvoir capable de te changer en jeune bison. À toi la belle vie, du dieu des grandes plaines. La nourriture est abondante et facile à attraper. Il n'y a qu'à se baisser la tête pour brouter. Et regarde comme je suis gras. Sois comme moi, un mâle dominant à la tête d'un clan de femelles soumises. Bon, attends, mais c'est quoi ton intérêt dans tout ça ? C'est quoi le marché ? Tu m'aides à me remettre sur pied et à flanquer une raclée au jeune corneau qui m'a attaqué en traître pour me voler mes bouffonnes. Aide-moi à les reprendre et je t'en laisse la moitié. Vieil homme coyote alluma son calumet, tira une bouffée et se mit à rêver de croupes rebondies et ondulantes à perte de vue. Faut voir, pourquoi pas. Ça me démange de changer de peau. Des expériences, des sensations nouvelles, un garde-manger infini, une haute stature, une puissante musculature, des partenaires dociles. Allez, marché conclu. Et notre chien fou de s'activer. Il était le premier chaman, ne l'oublions pas. Il cueillit donc des herbes, les malaxa avec de l'argile, et colla un emplâtre sur la blessure. Il alla couper des branches de saule au bord d'une rivière, les planta en cercle autour du bison, les ploya, les lia, les recouvrit de rameaux qu'il tressa. Il fit un crépi debout et tapissa le sol avec une brassée de sauge. Après avoir construit la loge de sudation, il alluma un grand feu à l'extérieur, y fit chauffer des pierres qu'il transporta ensuite dans l'étuve. Il jeta de l'eau sur les roches tout en lançant ses chants magiques pour convoquer les esprits des 4 éléments et des 6 directions. Quand la vapeur se dissipa, Chef Buffalo était sur pied.
Tu as une bonne médecine. Maintenant, c'est à moi de te montrer mon pouvoir. Sortons dans la prairie. Ferme les yeux et attends que j'ai terminé mon rituel secret. Surtout, ne regarde pas ce que je fais, sinon ça ne marchera pas. Et ne t'avise pas de vouloir m'imiter un jour, car il faut avoir accumulé beaucoup de pouvoir dans son sac médecine pour accomplir ce que je vais faire. Vieil homme coyote s'assit les yeux fermés. Il entendit Bison marteler le sol avec son pas de danse, tournoyer autour de lui, en meuglant son chant sacré. Mes sabots font vibrer le tambour-terre, ma queue est mon hocher magique, mes cornes sont des flèches tonnerres, ma bosse est mon sac médecine. Méfiant, notre chacal indien ne pouvait s'empêcher d'entrouvrir les paupières de temps en temps pour regarder ce que mijotait le gros taureau échevelé. Il le vit soudain foncer sur lui, les cornes en avant. Au dernier moment, Coyote fit un bond de côté, évitant le choc frontal. « Ah, c'est malin !» beugla Bison. « Tu as tout fait rater. Je m'apprêtais à te soulever avec mes cornes, à te faire 3 tours dans les airs, et quand tu serais retombé sur mon dos, tu aurais été transformé. Je te l'ai dit, tout mon pouvoir est concentré dans ma bosse. Fais-moi confiance. N'oublie pas que j'ai besoin de toi pour reprendre ma place. » « Bon, grommela Coyote en hochant la tête, je ne bouge plus. Et le buffle chamane de recommencer son rituel. Après 3 pirouettes, un rebond sur la bosse, voilà Coyote transformé en jeune bison. Il s'ébroua, se mit à caracoler dans la prairie, fier de ses gros biscottos. Chef Buffalo et son nouveau compagnon d'armes galopèrent dans la plaine sur les traces du troupeau. Quand ils le rejoignirent, les 2 adversaires se firent face, grattèrent la terre, beuglèrent et s'élancèrent furieusement l'un sur l'autre. Coyote Bison se contentait de jouer le franc-tireur, faisait mine de charger, mais se gardait bien d'approcher de peur de se prendre un mauvais coup. Cela parut suffire à déconcentrer le nouveau mâle dominant, n'évita pas une corne et eut une entrecôte saignante. En état de choc, il finit par battre en retraite. Chef Buffalo tint parole. Il laissa la moitié de son troupeau à son associé. Et Coyote Bison passa le reste de la journée à saillir joyeusement ses bufflonnes. Après avoir pris un plaisir extrême à ces nouvelles expériences en tout genre, il s'écroula, épuisé, dans la lumière du crépuscule. Au petit matin, il se réveilla avec l'impérieux désir de reprendre son nouveau jeu de saut de bison. Mais il se retrouva seul dans la plaine immense. Ses partenaires avaient préféré suivre leur premier compagnon, car elles avaient trouvé insupportables les façons de faire de Coyote Bison. Celui-ci crut que c'était son associé qui avait repris sa mise, et il se mit donc en route pour reconquérir son dû. Tout en cheminant, il se fit la réflexion qu'il n'était peut-être pas de taille à affronter le grand chef Buffalo. C'est alors qu'il croisa Vieux Renard, aussi efflanqué que lui avant qu'il ait changé de peau. « Hé, cousin, ne t'enfuis pas, c'est moi, Coyote !»« Qu'est-ce que tu racontes ? Je ne suis pas encore bigleux au point de confondre un coyote et un bison. Et n'oublie pas que j'ai le nez fin. » Mais le dénaturé de raconter sa métamorphose, de vanter la vie d'un mâle dominant au pays des bufflonnes. Renard eut envie aussi de changer de peau. Alors, Coyote Bison passa le marché avec lui pour s'associer contre le maître du troupeau. Comme il l'avait vu faire à Chef Buffalo,
Il dansa et chanta autour de Renard, puis l'envoya exécuter 3 tours périlleux d'un coup de corne. Et, quand son cousin rebondit sur sa bosse, le miracle se produisit. Enfin, presque. Renard ne s'était pas changé en bison, mais l'apprenti buffalo chaman était redevenu vieil homme coyote. Il soupira. Et, philosophe, prononça ces profondes paroles. Le grand mystère a tout fait dans un cercle. J'ai voulu le briser et il ne l'a pas permis. J'avais oublié qu'il a donné à chacun un son unique, fait de chaque être une parole de son chant. Je devais lui manquer. Et bombant le torse, il ajouta: que deviendrait en effet le cercle du monde sans vieil homme coyote? Il tournerait sans doute pas rond.